kota burung pengicau. Hampir semua jenis burung ini berukuran relatif besar dan berwarna bulu dominan hitam. Daerah sebarannya ada di seluruh benua dan kepulauan dengan pengecualian di Amerika Selatan. Di antara jenis-jenis unggas, gagak diketahui mempunyai tingkat kecerdasan tertinggi antara para burung. Kualitas ini sudah sejak lama diketahui manusia, khususnya dalam keterampilannya mencuri berbagai alat bantu manusia. Hewan ini mempunyai kemampuan belajar dan dapat memecahkan permasalahan dengan memanfaatkan sumber daya yang ada di sekitarnya. Di Eropa, burung gagak kerap dikaitkan dengan sesuatu yang buruk. Gagak dipercaya sebagai burung peliharaan penyihir. Ini adalah mitos yang sudah sangat dikenal di masyarakat Indonesia, khususnya di Jawa. Bila burung gagak hinggap di atap rumah, suaranya dapat didengar, konon akan ada yang meninggal. Ada di sekitar tempat si burung hinggap. Waktunya juga tak lama setelah suaranya terdengar. Waktu burung gagak bersuara bahkan dikatakan dapat menandai siapa yang meninggal. Jika waktunya adalah sore menjelang maghrib, kemungkinan remaja yang meninggal. Jika waktunya pada malam hari, dewasa yang meninggal. Jika yang meninggal adalah orang yang tinggi ilmunya, maka suara burung terdengar larut malam. Jika pada sepertiga malam, maka itu pertanda meninggalnya orang lanjut usia. Dan jika pada dini hari, berarti balita. Demikian fenomena yang terjadi pada burung gagak. Fakta atau silakan tulis di kolom komentar jika Anda punya opini lain. Dan jangan lupa like dan subscribe jika Anda menyukai video ini agar tidak ketinggalan video lainnya tentang mitos atau fakta channel. Terima kasih.